Den Alain Wiltgen, och Wuppes genannt, ass a sengem Räich, nämlech am eegene Party a Gaming-Keller. Wëll uewen an der Stuff däerf en net ze vill vu senge Konschtwierker ophänken, seng Fra ass net ganz esou Videospill-begeeschtert wéi hien. Ënnert dem kritesche Bléck vu senge Kanner schafft den Alain un enger dräidimensioneller Maquette vun engem Super Mario Level. Mam Skalpell gëtt millimetergenee Pixel fir Pixel ausgeschnidden. Fir d'éischt iwwerleeën ech mer, wéi een, wéi ee Spill wëll ech gär maachen. An et ass wierklech ëmmer Spiller, wou ech selwer gespillt hunn. Ech maache keng, ech hunn och nach ni e Pokémon-Bild gemaach, well ech ni Pokémon gespillt hunn. An wann ech da weess, wéi ee Spill ech wëll, dann iwwerleeën ech mer, wéi eng Zeen kann een auswielen, déi wou et och e flotten 3D-Effekt kann herno eriwwer bréngen. Esou eng Këscht mat Maquette gëtt och Diorama genannt. Viru 6 Joer ass den Alain am Internet op Pabeiers-Schablounen opmierksam ginn, aus deenen ee Computerspillfigure fale kann. Hie wollt awer geschwë méi wéi nëmmen eenzel Männecher bastelen. Als Dekor fir déi deemools nach eidel Mauer am Keller huet hien e ganzt Mario-Level zesummegepëscht an agerummt. Domat hat den Alain seng Passioun fonnt. Haut huet hien iwwer 50 Dioramen hiergestallt. Ech sinn net all Woch domadden am Gaang. Dat, ech hunn, ech hat och elo e puer Méint, puer Méint Paus, wou ech guer net dra geschafft hunn. Awer dono mierken ech, da fänkt et u mat kribbelen an dann hunn ech erëm Loscht, erëm en neit Bild ze maachen. Mat Pobeier, Styropor a Moosgummi gëtt aus digital analog an aus zweedimensional dräidimensional. E groussen Deel vun der Aarbecht ass awer och d'Fanne vun den eenzelne Motiver am Internet an d'Preparéiere vun de Formen um Computer. Jee no Motiv schafft den Alain zwou oder och mol méi wéi 10 Stonnen un engem Bild. Am Fall vu sengem komplizéierste Projet, en Duerf aus dem Nintendo-Spill The Legend of Zelda, waren et esouguer 30 Aarbechtsstonnen. Well do immens vill ganz kleng Detailer sinn an do, dat huet immens Spaass gemaach, well et wierklech ganz, ganz kleng war, fir do all déi Hecken, Beem, Haiser erauszeschneiden an dat gefält mer am beschten. Als grousse Videospill-Fan besëtzt den Alain och esou munch Retro-Konsol. Ma mam pixelege Look vun de Spiller aus den Achtzeger an Nonzeger kënnt fir hien net nëmmen Inspiratioun, mee och e Gefill vun Nostalgie. Fréier, dat huet esou vill Freed gemaach, et si sou vill Erënnerungen, déi mech un d'Kandheet an d'Jugend erënneren, wann ech e Computerspill spillen. A well ech am Moment och net mat de Kanner esou vill Zäit hu fir Computer ze spillen, do war dat och esou en Hannergedanken, hei wann wann s de esou e Bild un der Mauer hänken hues, brauchs de d'Bild just eng Kéier unzekucken an dann bass de erëm wéi e klengt Kand an der Erënnerung. Mëttlerweil ass den Alain reegelméisseg mat sengen Dioramen op Expoen ënnerwee an huet och scho Workshops mat Kanner organiséiert. Iwwert den Internet ass och déi international Gaming-Zeen op seng Aarbecht opmierksam ginn. E puer vu senge Wierker goufe schonn a Computerspill-Muséeën ausgestallt, souwuel an Däitschland wéi och an Amerika. Sue wëll den Alain awer keng mat senger Konscht verdéngen. Ech wëll, dass et fir mech en Hobby bleift, wou d'Freed net verluer geet. An ech denken, wann ech ufänken, déi ganz Zäit Biller ze maachen, fir ze verkafen, an ech kéim dann an en Drock, an ech fäerten, dass dann de Spaass fortgeet. Dofir hunn ech och eben alles online gesat, wou d'Leit kënnen nobastelen, well et ass wierklech net net all ze schwéier. An ech denke jiddereen a sengem Kolleegekrees huet een, dee bësse mat der Schéier kann ëmgoen an mam Pech. Wat fir d'Zocke mat de Kolleegen an der Kandheet gëllt, gëllt also och fir dem Alain seng Retrokonscht, Jidderee kann an däerf matmaachen, et brauch ee just e bësse Geschéck.